Билл Гейтс Microsoft компаниясындағы 4,5 миллиард доллардан ашуын бааланған үлішін қайрымдулыға жұмшады. Демек, 90 миллиард доллар байлығы бар делген Microsoft-ты негіздөчісі, компаниясының 5%-на тете үлішті қайрымдулық мақсатында жұмшайды. Бірок, аға қарауай, Гейтс дүниедегі ең бай адам бойдан қала береді. Бұға чейін Билл Гейтс қайрымдулыққа миллиондаған қаражаттарды жұмшап келген. Алардың көбі жақырчылық жана тез жайылған елдеттерді алдын ала тоқтатуға қолданылған. 6 апта Google компаниясы сөз менен башкаруу программасын кеңейтип, 30 жаңы тилде жана диалектте иштей баштады. Демек, дүйнөдөгү миллиардка жакын адам Google менен сүйлөшүп, суроолоруна жооп ала алат. Программага кошулган жаңы тилдер негизинен Азия жана Африка чөлкөмүндөгү мамлекеттерге таандык. Okay, Google, turn on the hall lights. Кандайдыр бир топтун жүрүм-турумун түшүнүү үчүн Georgia Tech компаниясын робот террариум же роботариум жабдыгын ойлоп тапты. Анда 80 чакан роботту программалап, изилдөөчүлөр сыноолорду өткөрсө болот. Мисалы, кумурскалар кантип лидерин же кумурска ханышаны тандаарын аныктаса болот.